Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg yom, hnub no kuv coj koj los nrog rau kuv peb sawv daws mus saib kev noj nyob nyob rau hauv peb tsev kawm no seb hnub no lawv ua tau khoom noj zoo li cas, seb ho puas ntxim qab, puas raws li siab xav yom. Tsoom niam tsoom txiv lawv nyob rau teb chaws Nplog yom, muaj coob coob leej, lawv hais tias lawv cov tub tuaj kawm ntawv rau teb chaws Nyab Laj no es noj nyob zoo li cas lawm yom. Lawv tej zaub mov tej ne zoo li cas, ua cas ncaim tuaj ntev lawm mas leej niam thiab leej txiv nyob pem tsev nco nco noj ib pliag qab los nco txog nws tus me tub tus me ntxhais uas ncaim tuaj ntev ntev tsis tau los nrog lawv noj mov ua ke, lawv noj ib pluag tsuag los lawv nco txog. Tab sis hais rau nej na, peb nyob nram no ces peb noj ces yeej noj nqaij noj khoom zoo zoo xwb na, xib fwb lawv ua khoom qab qab thiab zoo rau sawv daws noj xwb na. Txog poob siab na, pab los saib tau na. Tus Nyab Laj no ces peb noj cov zaub mov no na, ntxim qab kawg nkaus na, lawv ua ntau kawg nkaus li na. Cov phooj ywg tab tom npaj tej noj mov nyob sab nrad na, tej noj mov ces tej nyob sab nrad. Zaum no nyuam qhuav pib tuaj noj mov tau ib pliag no ces coob heev nkaus no rau nrad lawm na. Muaj ne, nqaij npuav ci, ob nqaij qaib, thiab nqaij npua ua xyaw taum paj ne, thiab zaub qhwv, qau tsuag, zaub hav npooj na, tej hmoov npua xyaw siab tej. Hauv plawv no yog ntses, ntses qhuav, muaj qe, nqaij npuav kib xyaw taub. Qab kawg nkaus na, ntxim qab kawg nkaus na. Tom no nws kuj muaj nqaij npua, nqaij npua xyaw kib xyaw taum. Yog nqaij ntses na, nqaij ntses aub na, tsis yog nqaij ntses kib thiab, nqaij ntses aub. Cov hauv plawv no yog taum na. Ntxim qab kawg nkaus li na. Ib tais no ces 20 txhiab xwb na, pheej yig xwb na. 20 txhiab no raug nyiaj Nplog xya yim txhiab nyiaj Nplog xwb na. Qab kawg nkaus li na. Cov phooj ywg tuaj coob kawg li na. Lawv los mus hauj lwm los txog ces lawv yuav mov mus noj na. Niam pais hauj lwm los txog ces lawv yuav mov mus noj saud na. Tab tom yuav mov los lawm. Tam no tsis tau txog caij ntawm noj mov na, cov neeg tseem yuav mov tuaj tsawg tsawg xwb. Ib chim mas coob heev na, ib chim na, ib chim no mas ob tug muab muab mov pem mas muab tsis tag li na. Noj kuj loj dav no, thaum lawv tuaj noj mov ces kuj noj puv nkaus na. Ces qab kawg nkaus na, nqaij npua ci, xeeb thoom npua ne. Ces no lawv yam thiab 20 txhiab xwb, kuj pheej yig xwb npaum no na. Muab hais rau peb nyob peb teb chaws Nplog ces 20 txhiab nyiaj Nyab Laj no ces tsis tau li noj dab tsi na, xya yim txhiab ces noj hauv hab ces tsis paub noj na. kom kawm ntawv los zom zaws npaj los noj mov na. Nyuam kev no, lawv tuaj tas na. Ua na. Ha. Koj cas na? Hais yog 20,000 xwb, leej ntau ntau no noj tsis tas zaub mov na 20,000. Nyob pem Nplog 20,000 no noj no mas o. Li ntawd na, ua tsaug na, li no xwb. Cov phooj ywg na, cov phooj ywg nyob ua ke tuaj xwb ne.